Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa syifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Alhamdulillah wa syukrillah, iya wenniewe kita memperingati Maulid, sitongenna tennia Maulid, tapi Maulud. Karena Maulid itu bulan Rabiul Awal, kalau Maulud itu sampai bulan Sya'ban. Makanya Maulud itu berbicara tentang kehadiran Rasulullah. Kalau Maulid berbicara waktu kelahiran. Jadi wettu jajinna Nabitta berarti uleng Rabiul Awal, siulemmi. Itu disebut Maulid Nabi. Tapi kalau Maulud Nabi itu adalah 6 bulan. Makanya Afrika Selatan itu bermaulid sampai bulan Sya'ban. Makanya idi Ogie, de tu nengka to makkeda mammaulid, makkedami mammaulud. Makanya orang Bugis itu mengenal istilah maulud, bukan maulid. Iya, nasaba memang Nabitta langsung naperingati, tennia wettu apoleangenna, tapi Nabitta yang datang, diutus oleh Allah. Mammagi-magi barakka'na acarata iya wenniewe, nengka dua tellu immagi nasipa, iyarega ampe kedo madeceng, wedding yakkacori pole ri ale malebbina Nabitta. Nasaba iyako to mabbicara ampe de nagaccau'i Nabitta akhlakna. Sininna nabie purani napasipulu tau panritae. Makkeda sininna nabie nennia suroe napancaji Puang Allah Ta'ala makanja maneng. Engka maneng kanja'na. Tapi semua punya kekurangan juga. Nataliti tau panritae napasipulungi sininna nabie nennia suroe, napittei. Nabi tertentu yang bisa diperingati kelahirannya ada dua. Nabi Isa alaihissalam disebut dengan Natal. Nabi Muhammad disebut dengan Maulid. Tapi Nabi Isa tidak bisa sempurna diikuti nasaba Nabi Isa tidak menikah. Membina bahtera rumah tangga, pekko carae, akhlak e lokko benewe, degaga nappitan Nabi Isa nasaba de napura botting. Makkotoro paimeng degaga anakna. Sehingga untuk mendidik anak-anak sesuai dengan apa yang dicontohkan Nabi Isa itu tidak ada. Tapi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam semua dia contohkan. Makanya akkacioreng sukku meloi yacciori ampe kedo madecenna, yarega salompe madecenna, iyanaritu ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innamal bu'istu li utammima makarimal akhlak. Nabitta yutusu lokko ri lebo'na iya tanaewe untuk passukkui ampe kedo madecengnge. Jadi sitongenna tu sipa-sipa'na Nabie nalamanna Nabitta. Ibadah-ibadah Nabi terdahulu juga diambil oleh Rasulullah. Jadi idi natu Nabi, Nabitta Nabi paccappureng, tapi alena tona messengi. Makko memang tiwita tau paccappureng edi. Tapi engka tu biasa tau makkeda, "Iya ko to paccappureng, dua mi tu nabareng. Iya ko tannia acappureng sisengi, siseng mega sisengi." Namakkiro. Iya ko yolliki manre na to paccappureng manre dua mi tu. Iya ko de na to cappureng siseng nganre, siseng mega sisengi lolongeng. Tapi Nabitta de nakkuaro. Terakhir, tapi memang dia pertama. Makanya makkeda itu pattarekae, Nabitta Nabi pammulangi ri hakikie, naiyakia paccappurangi ri lahirengnge. Nasaba Nabitta dua etape perjalanan, dua tahapna, diciptakan sebagai nur dan diciptakan secara jasad. Iyako nurna Nabitta makkedaki Nuru Muhammad, asenna makkedaki Ahmad. Untuk watakkale mallahirenna Nabitta makkedaki Muhammad asenna. Maka itu terakhir. Makanya sininna sewwa-sewwae, okkui nurna Nabitta. Makanya ruh kita disebut ababar ruh, itu adalah Nuru Muhammad. Ambo'na ruwe Nuru Muhammad. Watakkalewe tubu kassara pole okko tanae. Sebab kita diciptakan itu dengan unsur tanah, unsur api, unsur air, dengan unsur angin. Iya eppaewe okko watakkalewe, massiddi nato makkeda tau. Iyako ruh tidak diciptakan. Nasaba makkedami Puang Allah Ta'ala, "Wa nafakhtu fihi mir ruh," dihembuskan, bukan khalaqa. Jaji engka to ko watakkalewe de nipancaji, tapi dihembuskan. Itulah yang min amri rabbi. Di, iyako makkedaki, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," iyanaro. Polokkui Puang Allah Ta'ala, rewe lokko Puang Allah Ta'ala. Itulah ruh. Degaga mulle misseng yasengnge ruh. Narekko engka tau yas'alunaka anir ruh, qulir ruhi min amri rabbi. Iyako engka tau makkutana okko iko Muhammad tentang ruh, podangi, makkeda iyaro ruhe urusanna Puang Allah Ta'ala. Cuma, engka cumana. Ruh ini dikaji para ulama. Iya idi engka tiga prosesna. Engka nasa tau panrita ruh idafi. Itulah yang diangkat narekko to matinro. Iyatu ampai tau matinro ko katulu-tului makkita, padahal matanya tertutup. Makkedai gurutta, mata aga napake makkita tau katulu-tulue. Bisa baru bolak-balik ke Jakarta, padahal 10 mi menne matinro. Nah, iya ko memang pesawat, mungkin 8 jam baru bisa tiba ke sini naik mobil dengan naik pesawat. Tapi iya ko matinro itu na katulu-tulu, wedding jaji 10 mi menne matinro, tapi dia sudah berbolak-balik ke Jakarta dalam mimpinya. Makkita, matanna tattutu. Bisa berada di alam lain, padahal jasadnya ada di atas kasur. Itulah yang dipakai ulama dulu, termasuk Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle yang tembus dengan ilmu ruh itu. Makanya barakka'na tu idi tau Sulawesi Selatangnge luar biasa. Banyak sekali Gurutta Kiai Haji As'ad Sengkang dan beberapa muridnya. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, Gurutta Malik Belawa. Di Pinrang juga banyak. Ada Kali Alitta. Itu banyak. Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, Gurutta Abdul Pabaja. Itu banyak. Iyaro tau panrita ero, akkacioreng iyaro, Pak. Nasaba pewarisna Nabitta, al ulama warasatul anbiya. Iyaro tau panrita ulama ero, tau makkacio ko Nabitta. Iyanaro pewarisna Nabitta. Tacciori iyaro, apa dena to siruntu langsung Nabitta. Ilmu yang diajarkan ambil dari ulama itu. Mega mopa muridna. Cuma mega mi tau makkokkoe memutus kita dengan dia. Mega ustaz makkoe napasala maneng iyaro. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle nasa deni jami tama suruga. Gurutta Saada deni jami tama suruga. Yang dijamin hanya Rasulullah. Makanya ikuti Nabi. Tau make tau pusa. Aja napaccoki pusa. Saya hanya mengambil istilah sederhana, Pak. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, sesebbu kitta nabaca. Hafal sekian ribu hadis. Hafal Quran 30 juz. Punya banyak karya dan karamahnya nampak. Wali, nasaba yasengnge wali engka karamana. Iya ko wali pasti kekasih Allah. Nasaba ko to makkeda waliullah, tau ripojinna Puang Allah Ta'ala. Jadi ko tau ipoji ko Puang Allah Ta'ala pasti salama. Tau macciorengngi wedding nale syafaat. Nasaba engka yaseng syafaat ulama. Sama tadi, Pak Desa mengatakan saya adalah ketua tanfiziyah, pengurus cabang Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidrap. Saya itu menjadi santri. Jadi, yaitu ko NU berusaha menjadi santri dari Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, pendiri NU. Karena magai, nasaba orang seperti itu bisa memberi syafaat. Apa iya ko amala'ta mi melo ipake tama suruga manrasaki. Iya tona cedde, iya tona makega darekena. Iya, massempajang sunna tattellu menne, nappa makega mena lolongeng. Lao mabbere jama, kama pitai naluppa tama, purana mabbere selleng imangnge luppa namassu. Nappa melo sukku palolongenna. Massempajangi mani garamana jama-jamanna. Namo sandala'na napattama maneng tokko sempajanna. Taggoncing allo moga ro motoro, pedde moga ro komporo e, pura moga ro, ilaca moga ro tangnga aga, oh, padahal massempajangi. Na iyanaro melo ipake, makkeda iyanaro melo ipake salama, oh, mabela. Kalau bukan syafaat Rasulullah, kalau bukan syafaat para ulama, kalau bukan syafaat Al-Quran, kalau bukan syafaat orang-orang soleh, guru-guru kita, itu susah. Makanya bertawassullah dengan mereka. Acara yang maulid kita lakukan begini. Mega tau pasalai, Pak. Tapi kalau saya gampang. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle mammaulu. Maccenne lettu Manado, lettu Kalimantan maccara mammaulu. Gurutta Saada mammaulu. Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf Kali Sidenreng mammaulu. Gurutta Malik Belawa mammaulu. Gurutta Kalibone mammaulu. Semua ulama yang diangkat menjadi wali ini bermaulid. Seandainya jama-jamangnge nacecca Nabitta sibawa Puang Allah Ta'ala, dena mungkin mancaji wali ero nasaba setiap tahun bermaulid. Ya kongka makkeda macilaka iyaro tama ranaka, masa yakka mancaji wali na mammaulu. Kega meta curi. Ya kongka ustaz makkeda ya ko mammaulu ite bid'ah tama ranaka. Tasappa tosi gare gurunna iyaro toli mappatamai ranaka, engka ga gurunna mancaji wali. Sappareng agare. Itu aja. Napaki makkeda salah ya curi. Padahal manessa mancaji wali tau panrita ya curi, gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Bagi yang DDI yang hadir di malam hari ini, akan ada acara semesta DDI. Itu tanggal 17 bulan ini di lapangan Karebosi Makassar. Rogi ki idi tau DDI ko de taccio. Nasaba di situ mengambil berkah. Ya tau panrita berdarah-darah mendirikan organisasinya dan menjaga. Ya idi lai nikmati bawang meni. Pura makunru tongengi ko de tahadere, millau dongengi mala barakka. Itu aja kuncinya. Makanya kehidupan ini, Pak, tidak usah terlalu memaksakan diri, makkeda harus mako, harus mako. Itai tau panritata, nayaccuri salompe madecenna. Dena mabela polokko tiasangnge salamakeng. Aga napigau? Doa bersama. Mabbarasanji. Magi na barasanji? Mega makkeda dega dalelena. Engka haddesa'na Bukhari Muslim. Demi nakkeda Nabitta abbarasanjiko. Makkedami Nabitta, nigi-nigi tau lebbi napojiwi alena sinnia sewa-sewa daripada saya, maka dia tidak sempurna imannya. Bettuanna aga? De nasukku teppe'na tassiddie tau ko engka mopa maladda napoji ri lainnae Nabitta. Makanya ko melli oto baru, mitau iko maladda inapoji otona Nabitta, nasuroi jolo Pu Imang mabbarasanji okko otona nappa napake. Nasengi bacangi jo salawa Nabitta, irampe-rampe jo Nabitta ku ilaleng otoe he. Aja kamma ipake otoe na depa nampura irampe Nabitta de to massalawa. Naseng makkeda lebbi poji otoe na Nabitta. Iyana rompai mabbarasanji. Lette bola barui makkoto, aja monroi mabbenni bolamu jolo ko de muabbarasanji. Bahkan tau matotta riolo, iyako maggere manui, nappa lenna nanre, nababba limanna anakna ko jeppui manu na depa napura nabaca imangnge. Magai, mitaui narekko anrena de napura baca salawa, nassabari na de nabbarakka nanre wija-wijanna. Itu kecintaannya orang dulu. Iyana okkuiro mala dasar. Melo inno galungnge, mappabbarasanji jolo. Melo imampo bine, mabbaca dongi untuk membacakan doa keselamatan. Tita toni gare, maggalu tauwe de namega racun napake, de namega commo napake, tapi madeceng, madising taneng-tanenna. Iya makkokko engka manenni rupanna racungnge. Engka manenni rupanna pupue, magi na maderri masalah. Karena doa yang hilang. Kita lebih masuk ke ilmiahnya. Makanya ko engka penyuluh pertanian, sesekali ajarkan masyarakat untuk berdoa. Paggurui paddissengenna, tapi juga ilmunya. Apa kene paddissengeng passalama i tauwe, Pak, de nagaga tau, kene paddissengeng passalama i te, de nagaga tau nabuang oli loka. Apa nissa maneng te, makkeda ki pujja oli lokai buangi, tapi kenapa masih ada jatuh? Makanya orang-orang Yahudi kalau dia profesor itu kadang masuk Islam. Karena sudah puncak ilmunya, pasti kembali. Dokter ahli kanker, nakenna kanker. Deni sebburaiwi. Karena memang dottoro'e makkadami mengobati, de nakkada menyembuhkan. Jadi ko loki mabbura ko dottoro'e na de nasau lasatta aja tamacai, apa makkada memang mi mengobati, tania menyembuhkan. Pak, tennia tugasna dottoro'e menyembuhkan, hanya tugasnya mengobati. Iya ko de nasau sabaraki. Nah, iyanatu ampai ko to memang re pabbura bacai, "Bismillahi syafi, la syifa'u illa anta syafi." Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala mabbura, degaga wedding pasaui lasakku narekko tennia Puang Allah Ta'ala. Alenami mabbura. Ya, Pak, namo tanre pabbura silitere de to nasau ko de nipasau. Napoto de tanre pabbura ko Puang Allah Ta'ala leggai, terangkat penyakitnya. Itu penting dipahami. Itu akidah. Apa namu iyatu lasa de to nissengi te, maka tu ega kota kale de nirisseng. Ya ki galecceki na mapeddi maga modele na peddi e, namu iyatu de to nirisseng. Iya. Dari situlah ulama kita makkeda aja na Puang Allah Ta'ala tuli melo muita, peddi e lagi de mulle mitai. Manessa pancajingenna mi. Nah, iya tona tu namega tau ko mesa massempajang, tuliaro nasappa nasappa. Pekko carana ingerra Puang Allah Ta'ala de nangka nirita, na de je nisuro ko mitai. Mega toje tu tau liangi surongi la napigau. Nasa pekko carana ingerra na de nangka nirita, de anakko. Iyaro ko sempajang merasakan kehadiran Allah. Aja na muakkeda pekko modele'na. Apa iya ko mupammodele makke bentui. Iya ko makke bentui berarti engka pammulanna, engka cappa'na. Iya ko engka pammulanna, engka cappa'na berarti makhluk. Iya ki banno makkeda engka hadere, tacobani gare katabbere meyakini kehadiran Allah. Engka tau ko narasakan kehadiran Allah, serre bulu-bulunna. Itu tanda isyarat yang diberikan. Manna jeppuini makkeda ona yakina naitaka Puang Allah Ta'ala. Iya banna ripake, aja na tuli-tuli kajili-jili. Engka to tu massempajang menre le yase malala maka itu. Allahu Akbar. Weh, tapaga. Aja na. Na makkeda, "Wallahu aqrabu min hablil warid." Iya Puang Allah Ta'ala lebbi macawe ina iya ura allommu. Nasaba iya ko murasakangi kehadiranna, iya wat olie marisaliwang mopa. Iya ko perasaan berarti ilalengi. Kan makkiro. Aja na tamasussa, magaro modele'na, iyanatu ampai atteangi makkapejjeng. Apa iya ko engka na mabbinta-binta maridi, mega makkeda malaika nakapang, iya Puang nakapang. Tau pusana iya tu. Iya, tarasaka bawani, pada ko engka CCTV, makkeda naitaka Puang Allah Ta'ala, selesai. Na Nabitta mo makkeda, "Anta abudallah ka'annaka tarahu," kasiwiangi Puangmu pada ko muitai. "Fa illam takun tarahu," narekko de mullei, "fa innahu yaraka," yaki banno makkeda naitaka. Itu selesai. Kan maka gampang to, ko de mullei, akkeda banno naitaka Puang Allah Ta'ala, naitaka roko, naitaka sujud, naitaka. Iya bannero, de na tamasussa. Iya mi ko meloki makkeda kuro kapa ya si Allah. Oh, etta paga. Mabbaca Fatihah ni te tuli sillaga mopi Allah. Ini jadi masalah. Ini magampang, Pak, merasakan kehadiran Allah. "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Dia selalu bersama kamu di mana pun engkau berada. Iyatu Puang Allah Ta'ala de nengka namabela secara hakikat. Yang jauh itu narekko yallupaiwi. Iya tingngerangi macawe. Iya tingngerangi macawe. Iya ko takkalupaki mabelai. Makkuami tu. Tapi secara jasad Allah tidak pernah melepaskan kita. Nasaba magai? Cicak bawang napasto jantungnge mateki. Allah selalu bersama kita. Itu aja kuncinya. Iyanatu ampe yasengnge takwa, Pak, tania yasengnge takwa to tuli maringerra de, tapi merasa diawasi oleh Allah. Iyana riaseng takwa. Jaji aja takkeda yasengnge takwa tuli maringerrang. Oh de, yasengnge takwa merasa diawasi. Iyanatu ampai ko to mappuasa, tujuanna menyerai takwa. Magai? Nasaba tau mappuasa nakatennini wae rinungnge, nakatenni beppae. Tapi iya ko de nabattai de ninung. Namo siddi menne, de nainung. Makkeda depa, iya to ana bang, de. Tia ni massalawa te de, tuli nakkatennimu iya tu natajeng. Mitau i narekko minungi ko kurang sitengnga mennei, na de natarimai Puang Allah Ta'ala, karena dia tahu naitaka Puang Allah Ta'ala. Iyana riaseng takwa. Manre subuki makkoto, namongka mopa nanre ko pannebe nabattau tappai pappisau, padahal na de to gaga tau mitai. Kenapa? Itu takwa, karena merasa bahwa Allah melihat saya. Iya ku iya napake tae, Pak, makanja. Pabbalu de nakurangi timbanganna, Pak, naisseng makkeda naisseng Puang Allah Ta'ala. Paggalu de namagala mattarapi tau. Itu gaga ko Pak Camat di. Pak dua tu sipa'na ogi e maja, macecceng na mango. Tu sipa' maja. Yako makkeda macecceng, iyanatu tuli maresa taccedde-taccedde. Tuli lette pala'na. Yako makkeda mango langsung nangawi agaganna teh. Naseng anuna nenekku riolo, cocok ni pada-pada memokki je pole ko Nabi Adam. Sirupa nene. Tapi purani nabalu nenemu. Ini maka wata pa makokoe. Iya to mototta riolo bicarami, ko makkeda tawamu iyaro, selesai. Iya makkokkoe namongka suratna nalato tau. Hati-hati ki. Ini banyak sekarang masalah. Apalagi te makkokkoe apa e, dena namitau ko Puang Allah Ta'ala. Mega massikola macca, tapi tidak takut dengan Allah. Makanya upasengi, saya titip anak-anak tetap passikola agamai. Tapassikola agamai. Iya ko komi pesantrengnge anakta, natakko massui matu nancaji paremang, aja mo tamaseleng. Magai, naissa bacana sempajang. Iya namelo sadar, tetap massempajang, apa naissa mo bacana. Iya ko de nissengi bacana namelo sadar, apa napigau? Kan makkiro. Jadi itu aja kuncinya. Pammodalaki agama anakta. Iya nengka mo agama ki lalenna atinna paddissengenna ulaweng iya tu. Iya ko tassubbui de namarigaga jolo. Taroi jo cappu bettana. Iya na cappu na bettana mainga mo atu metu. Iya. Ba engka matotu masana te namaringerrang. Iya nadapi 40 ipakainga matoko Puang Allah Ta'ala. Kamotu nengka natuda-tuda te takkajanna-janna makkeda, "We, sekoni umurukku etta pa iya je tu tuli makkotoma e." Iyana riaseng introspeksi diri. Iya, nataissa dosata, Pak. Na idi jamai. Iya, na deana mateppa te ko de nisseng kesalahanna. Coba ni gare, tuda-tuda ko wenni ko puraki. Namo de tassempajang. Sanre-sanre bamoki ko kadere mannawa-nawa makkeda, "We, makkoa, makkoa e." Na to maccerrekengi makkeda, "Makkoa dosaku, makkoa dosaku, makkoa dosaku, iya mi decekku e." Nappai pasitimbang. Iya ko megai masalae na iya madecengi, na manessa tonro takko naraka. Itu. Iyanatu nakkeda hisab memang ni alemu sebelum mate, ko iyanatu namassu, natannia to timbangang ulaweng melo ipakeang. Idi makkunrai rissa makkeda iya je maderri mala idina lakkaikku de wappau-pau wala taissa maneng salatta. Ajana na mega neko-nekona. Na de nengka nabballe atie, nengka paddekenna, nairissa mato rekeng, pajaba'e makkoto, naissa maneng alena, Pak. Iya. Isseng, na de gaga tau mapaccing tongeng makkeda salama, makkeda dega dosana, aja mo. Iya nengka tau makkeda de nengka wabbelle, nappanna belle-belle. Aja na tamateppe. Engka mi tau pabbelle attongeng. Engka to tau belle mi patuoi. Iya, jadi makkuatu, Pak, agamae na idi matoje rekeng alewe. Iyanatu ampai yasengnge tau isa suruga, narekko meloi matinro, natobakengngi alena. Ka tuli makkalu iya tu. Iya tamelo matinro tobaki. Na makkedami ya, "Innallaha yuhibbut tawwabina." De nakkeda, "Innallaha yuhibbut taibina." Iya ko makkeda at-tawwabin, mallao lisu toba. I makkedai Puang Allah Ta'ala, "Upoji tau mallao lisu e toba." Bisa-bisa mallao lisu. Pura sisala toba, sisala si toba, sisala si toba si. Ino riaseng mallao lisu. Jaji engka memang to tiaseng dosa langganang. Iya engka, engka dosa langganang tu. Purani tobaka, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Napigau situ matu. Monroi duangngesso la najama si nasalla. Purani utobaka sangadi wenni, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Najama situ matu. Apalagi ko ma Facebook, oh, de gaga. Purani akkeda, astagfirullah, salaka ro pale. Isanna bajanna si, napenre si. Makanya upasengi, tajagaiwi aleta. Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Napoji to Puang Allah Ta'ala tuli paccingi alena. Kesi paccingi alewe, maega laleng, majjenne. Iyatu jenne ampe katellu. Magi na katellu? Pammulangnge apaccingeng lahereng. Kedua, apaccingeng hakiki. Ketellue, apaccingeng dosa. Paccingi atitta, paccingi laheratta, paccingi dosata. Makkeda Nabitta, tetesan air wudu yang terakhir itu adalah menghapuskan dosa-dosa yang pernah kau lakukan. Kega nabissai jenne? Limae, na iyami makalasi. Yang kedua, majjulu mata makkalimommo ingae sibado cilie, iya tomi malasa. Apa kene degaga ulunna tae, Pak, na dega dosana. Tokkomi ameng, iyami kakita-kita. Iyami akareng kalinga-kalinga, iyami. Itu, jadi ko jenne lega, iya aman. Ya, makanya lempu itu mega nomor jenne. Paccingi iyaro, aja to majjenne bawang, illau doang memang tini, paccingi pole ko dosa-dosa. Makanya tau najagai jennena bisa masuk surga tetap. Tau paccingi itu tau manggalai majjenne itu. Ya usahakan naccuriki jenne matteru supaya najaga ki malaika. Nappa dibongka jenne, nada itu dia ditipu. Iya, iya, kongka itu, aga senna jero, pahipnotis. Iya, kongka jenne, insya Allah selamat. Kenapa sahabat Nabi itu tidak pernah dihadang kalau pergi sholat subuh? Padahal engka 2 jam, 3 jam malala, nappa nadapi masigi. Apa ciddimi masigi biasa? Lai mabbere jama engka 2 jam malalang, berarti pada pare-pare latu Penrang. Belana malalang. Tette 2 mopi nasalai bolana lo massempajang subuh. Jalan kaki. Biasa ro. Iya makkokko apa ai de. Kama pite to lupa. Namu iyaro tuli massabbo to. Engka metto tau nakanangi assabbokang. Padahal makkeda Nabitta, bikine mussengngi barakka'na mudapi katabbere pammulanna imangnge, itu sangat istimewa, Pak. Makanya ko to massempajang sunna, nakkama tauwe, na de nasalasai sempajang sunnata, na makkedaki iya ko upappure sempajang sunnaku de udapi katabbere pammulanna imangnge, makkeda Nabitta salaiwi sempajang sunnamu, lebih utama mendapati takbir pertamanya imam. Kecuali engka dua sempajang de nawedding salai, sempajang sunna yolona subuh. Rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Yang kedua sempajang sunna wittiri. Selesaikan inappa ki lao. Aja tosi tamakeddo. Kama memang ni tena sempajang sunna. Engka to. Tapi de to gaga ko Penrang makkoro di. Ini masjid kita luar biasa, Pak. Makunru tongeng mani ko de talo mabbere jama. Luar biasa kita masuk mulai dari desainnya ini luar biasa. Jadi aja nata rubah-rubai masigi ta. Pak, makko tiwita masigi ko Sidenreng siba Penrang, dega masigi jaji. Ena tasselle panitia bongkar asi. Mestinya kongka saldona bikin Alfamart di samping masjid. Melli golla kassi tauwe engka sarona 200 rupiah, sisebbu, 100 rupiah tama masigi, 100 rupiah dipake mangalola. Jaji mabbalancami tauwe nassumbang okko masigi. Ajari umat dengan sistem ekonomi. Aja natuli napanrasaki Yahudi. Tuli makkeda, "Tolak Yahudi, tolak Yahudi," tapi tuli magalak mi minum Coca-Cola. Itu mestinya, mestinya. Jadi umat ini harus betul-betul dijaga. Aja kamma na massempajangi, tapi kita memakan makanan sesuatu yang tidak halal. Apalagi upasengi, kita bisa gerakkan Jumat berkah. Iya, gerakkan Jumat berkah. Iya ko Juma'i assidekka maneng, Ibu, bersedekah makanan. Namo tallima mi kotak siddi bola, sedekah berkah Jumat, itu tolak bala. Narekko Juma'i, tamakkeda iya lima kotak atau tiga kotak, tapi aja tapagratis sih. Kalau saya jangan gratis. Mega to tu berkah Jumat gratis. Kalau saya jangan. Dijual walaupun hanya 2.000 rupiah. Jadi tulis infak 2.000 rupiah. Magai, iya rodina de niala, tapi dipakai menambah paket. Jadi mengajak orang untuk ikut berpartisipasi buka berkah Jumat. Iya ko 100 pake nia bagian gratis, cappu bawang. Tapi iya ko ibalui 2.000, nadapi Jumat pemangnge, iya lianga sipake ditambai. Jadi dalam 1 tahun itu bisa sampai 1.000 paket. Ini yang orang tidak tahu. Kenapa ada warung sekarang serba 2.000? Weddinni buka serba 2.000. Loni te ko rumah balanca manci sumbangan sitama masigi. Itu luar biasa, Pak Bu. Sebenarnya ekonomi umat ini harus digerakkan. Pada mui Baznas, Pak, saya sering katakan, Baznas itu mestinya melangkah lebih cepat. Caranya, sappaki tau kasiasi tapassikolai. Sappaki tau kasiasi, didik dia dengan sistem skillnya. Aga ke skillnya, majjai, didik dia. Kemudian daftar di perusahaan, daftar di mana ada pekerjaan. Suro koro, matu ko majjamai, sekka profesinya kembali lagi ke Baznas. Aja natuli bagiangan mi bawa, namesi malleppa taya, bagiangan si 500 sabbu dua ngasso mi nacappu. tanpa menghentikan kemiskinan. Mestinya untuk menghentikan kemiskinan, cari anak yatim, cari fakir miskin, kemudian dididik skillnya. Yelliangngi ala makkeda bengkele, elliangngi ala perbengkelan. Nappa nacicil, ko majjamani. Nappa pecicilannya pindahkan lagi. Itu namanya zakat produktif. Cuma engka toje watanna ko Sidenreng, Pak, siba Penrang wita. Iyana bantuang tappa degaga. Mega metto tau makalasi je. Pada mi kelengi bantuan pupuk nasab bantuan mo. Ini susah. Makanya iya ko iya, Pak, pemerintah memang kita harus doakan. Aja takkeda masalah pemerintah. Ya papasalai pemerintah itu, ya tu tau na pemerintah masalah to. Ita ni gare. Ya ko engka anggota dewan massogo, engka mi tu rakyat mi sogo. Aja na gare tame tarima tanna de nasogo. Coba gare. Niga tau memang bere bangi dina ko de to kami malai. Mega nasa massogo i cawe le ustaz. Naiko mato tarimai. Aja na gare mutarimai. Ko engka bawaki di makkeda aja na. Tataroni tapake mabbangung ko kampongnge. Selesai. De naga sogo. Kan makkira to. Iya, makkeda woi massogo ustaz. Na mega mi ami mattarima. Coba seandainya masyarakat